Rahina Galungan, rahinané dibi, krama Hindu ring wewidangan Kota Klungkung kapanggihin ngosekin wewidangan Pura Jagatnatha Klungkung. Para pamedek ngaturang sembah bakti sareng keluargaipun. Pura Jagatnatha sané magenah ring sisi kalér kantor Bupati Klungkung daweg rahina Galungan dibi, kakosekin antuk para pamedek ngawit rahina semeng. Sané pedek tangkil akéhan jenek ring wewidangan Kelurahan Kota Semarapura. Wénten taler krama saking dura Kota Klungkung sakadi Karangasem taler pedek tangkil. Siusan punika, staf pegawai Pemkab Klungkung kasarengin keluargaipun pedek tangkil irika ngaturang bakti. Rahina Galungan sané kapakélingin nemonin rahina Buda Kliwon wuku Dungulan ring enem sasi apisan, kasemetiang pinaka kemenangan Dharma lawan Adharma. Ring rahina punika krama Hindu ngaturang puja pangastuti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yadiastun panes nyentak, nanging nénten raris ngrededang kayun krama sajeroning ngaturang bakti. Para pamedek banget kapiang manestata nyaga karesikan wewidangan pura. Siosan ring Pura Jagatnatha taler kalaksanayang pangubaktian ring patung Kanda Pat Sari sané magenah ring pempatan Kota Semarapura Klungkung. Terkait dengan umat Hindu Dharma, lagi dan itu persembahyangan itu adalah, apa namanya, menjalankan Dharma atau menjalankan kewenangan Dharma. Dari jam sembahyang, dari jam 4 pagi subuh, ya, jam 4 sampai nanti sore. Niki, sané pedek niki biasanya saking napi manten niki? Warna-warni niki, niki kan wénten dari saking perantauan, wénten dari Karangasem, wénten Kangin, wénten Kangin juga wénten kan, anu dari Pemda kan campuran niki. Ya, bertugas di Klungkung dan sekaligus bersembahyang bersama-sama oleh alité juga. Seluruh komunal wilayah Klungkung sembahyang ke Jagatnatha. Tujuannya itu adalah nunas pangrahayu. Patung Kanda Pat Sari punika wantah pinaka titik nol Kota Semarapura. Patung Kanda Pat Sari puniki taler dados ikon Kabupaten Klungkung, pikaryan arsitek Ida Bagus Tugur. Irika taler ketah kanggén genah pamargin upacara taur agung, wiadin pawai ogoh-ogoh rikalaning rahina Nyepi. Winata Bali TV.